Alors je descends, vas-y. Hé, intermittent du spectacle, allume la lumière des gens. Allume la lumière des gens. Putain, tu crois pas qu'il a oublié la lumière des gens. C'est trop fort, les gens ils ont un bleu gay là. Imbécile que tu y vas. Toi, c'est toi qui regardes sur la jupe des filles. Mais oui, je t'ai vu. Qu'est-ce qu'on avait dit pour les gosses? Il est où Jean-Marc? Et Jean-Marc? Il fait la caisse. Qu'est-ce qu'on a dit pour les gosses? Je veux pas des gosses devant moi, j'ai horreur des gosses. Ah non, je leur fais pas de mal, hein, mais puis je vais faire pleurer, je les fais pleurer. Regardez, il y a des mâles et des femelles. Mon Dieu, regarde-moi ça, allez. Il y en a encore un là. T'as pas mis le t-shirt toi? T'es à la plage? Moi je descends. Ah, je vais pas faire pleurer toujours les mêmes. Hein? Ouais, mais c'est rigolo quand ils sont petits comme ça. Hein? Tu veux que Tonton Maurice te dise quelque chose? Tu connais Pikachu? Eh ben il est mort! Il a souffert, si tu souris comme il a souffert, Pikachu. C'est Dragon Ball Z qui l'a tué, salaud Dragon Ball Z. C'est vrai, hein? Et Bob l'éponge, tu connais Bob l'éponge? Mais il est tout sec. Il n'y a pas d'eau, hein? Et tu veux que Tonton Maurice t'ait donné un secret sur le Papa Noël? Un secret que ta maman t'a jamais dit? Sur le Papa Noël? Eh, c'est mon sketch, je fais ce que je veux. Tu sais pourquoi tu l'as jamais vu, le Papa Noël? Parce que c'est un rapide! Et qu'il n'existe pas, voilà! Regarde-moi ça. Elle te plaît Laurie, tu l'aimes bien Laurie? Eh ben c'est un homme, voilà. Dégagez Laurie, voilà. Oh, si tu m'aurais dit qu'il y aurait des gosses, j'aurais pris mon bégon. J'ai des bégons, bégon rose pour les filles, bégon blanc pour les garçons. Ça va toi? T'es toute seule? Oh, tu dessines? Qu'est-ce que tu dessines? Un mec avec un pastaga à la main. Ah non, c'est ta copine. Ta copine, j'avais des tétés, j'ai pas vu qu'il y avait des tétés. Non mais là, sur le dessin, t'as gâté, hein? Elle te rattrape sur le dessin, c'est bien. Ça va monsieur, impeccable? Vous êtes venu au spectacle avec le short et les chanclettes? Quand vous allez à la plage, vous mettez quoi, un smoking? Putain, ça balance, hein? Ça balance. Ça va ou quoi? Moi, si j'étais américain, j'aurais voté Barack Obama, je le dis, voilà. Je le dis. Alors attention, qu'est-ce que... Oh la table de cagole, regarde-moi ça, table de cagole, regarde-moi ça, table de cagole. Bon, c'est des années 60, hein, la cagole, mais... Je rigole, on rigole, non. Putain, c'est quoi cette chemise que tu m'as mis, toi? Regardez-moi ça, la chemise, c'est quoi cette chemise? Une chemise comme ça, achète-la, mais ne la mets pas. C'est toi qui lui as acheté la chemise? Il l'a acheté tout seul. Malheureuse. Ne laisse jamais les garçons acheter des habits tout seuls. Regarde-moi ça. Et soit si tu fais les soldes, c'est bien, mais fais-le au début. Il reste que ça à la fin. Il fait la braderie à la fin, lui. Bon. Ça sent le pied noir par ici, hein? À l'odeur de la transpiration de l'or mélangé, je la connais, hein? C'est ton anniversaire à toi? C'est vrai? Comment tu fais? 25 ans? De carrière? C'est quoi ton prénom? Arlette. Non mais sans déconner, ton vrai prénom. Allez, arrête de faire rigoler tout le monde. C'est quoi ton vrai prénom? Mais non, mais pas le prénom pour faire rire l'autre, le vrai. C'est vrai, c'est Arlette. Bon. T'as réussi à te marier? Eh non, mais c'est pourquoi? Change de prénom. Tu t'appelles, je sais pas, moi, un prénom à la mode, Kimberly, Sydney, les trucs à la mode, tu vois. T'as raison. Arlette, c'est bien. Il y avait Josette aussi qui est bien, Antoinette. Et Henriette et Lucette. Ça, c'est bon, ça fait un peu pied noir, c'est bien. Allez, on va chanter un petit Happy Birthday pour Arlette. Allez, en do majeur, le pianiste, au prix où je te paye, tu pourrais jouer. Allez, attention. Happy Birthday to Au moins, si quelqu'un t'épouse, tu sais au moins qu'il t'épouse parce qu'il t'aime. Hein? Alors, Arlette a gagné une coupe de champagne. Tu lui offres une coupe de champagne? Alors voilà. Tu l'enlèves pas du tarif, sinon il ne me reste rien.
Oh putain, c'est bon ces gâteaux ça, donne-moi ça. Elle est folle de moi, elle. À la serveuse, elle est folle de moi. Tout à l'heure, elle tourne autour, elle dit me plaît ça. Regardez-moi ça. Regardez-moi cette bonne tête de rugbyman là. Hein? La tête à son père. Je souhaite la même carrière. Ça va mon petit Aubin, tout va bien? Allez, allez, hein. Oh, j'ai acheté des beaux trucs Blanco là, c'est beau la boutique Blanco. Bonjour monsieur Blanco. La boutique Blanco. Oui, j'arrive ma chérie, elle me cherche la serveuse. Elle me cherche, hein? Hein, toi, elle me tourne autour, hein? J'arrive, je finis le truc, après tu viens visiter le camion. Qu'est-ce que tu veux, toi, les femelles? Donne-moi ça, les Pokémon. Ouais. Oh putain. Oh, la chemise, la chemise. Te retourne pas, j'ai trouvé un mec qui a une chemise encore plus pourrie que la tienne. Oh putain, c'est pas vrai quoi. Putain, vous avez allé à Blanco, allez, c'est des belles chemises. Qu'est-ce que c'est ces chemises là? Putain, il y a un magasin spécial. Oh putain, il y en a un, il a le maillot du Stade Français. Ça me fait bonjour mon ami, bonjour, ça me fait plaisir. Allez, le Stade Français. C'est mon ami Dominici qui est là-bas, ça va, ça va. Et puis on vous a laissé 22, hein, 22 points. C'est cadeau, vous les prenez. C'est la dernière fois, hein. Vous allez voir quand on va aller à Paris. Bon, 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 bon. Moi c'est bien, c'est bien. Tu as vu à Toulon comme t'es bien reçu? Tu te balades avec le maillot du Stade Français, personne ne te dit rien. Ça c'est beau, c'est le fair play des Toulonnais. Bon, faut pas venir dans les tribunes non plus avec ça, hein. Faut pas déconner. Tu veux prendre la photo ma chérie? Attends, mais il faut pas poser, c'est suppose, c'est pas beau. Voilà, t'es bretonne? Oh là là. Peu cher, t'es si jeune. Faut te battre, tu viens mourir chez nous après, hein? Hein? Tu seras un peu plus vieille. Tu viens mourir chez nous, eh ben oui. C'est une bretonne, la pauvre. Elle est tellement gentille. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Qu'est-ce qu'on a d'autre, un petit peu, là? Voilà. Ça va, c'est... Vous avez joué dans... Deux flics à Miami, vous, non? Oh, non. Au Marais-Fred? Non, c'est pas au Marais-Fred. Oh, putain, je l'ai. Ailier de Donner? Non, c'est pas ça non plus. Oh, putain, c'est toi qui as mis dans le mille? Oui, oui. C'est le premier? Oh putain, t'as du sopalin toi? Elle va acheter du sopalin, c'est le premier, tu vois. Oh regarde-moi ça, une tête de cagole, regarde-moi ça. Regarde ça, je croyais que c'était qu'elle avait un spot. Non, non, c'est sa couleur naturelle. C'est ta mère? T'es le fils d'une cagole? T'es un cagolon alors. Ah moi ça, tête que t'as toi. Ah, moi ça. T'as chaud toi, tu veux te baigner? Va à la mer, on te surveille d'ici, vas-y. Putain, c'est quoi, il y a une soirée rideau ce soir ou quoi? Il y a quoi, il y a un magasin oriental qui fait des prix ou quoi? C'est quoi, c'est, vous avez la même chemise là? Eh bien, vous êtes des sœurs, hein? Nous sommes des sœurs jumelles, les sommes signes des gémeaux. Oh putain, il y a quoi, il y a une chemise pourrie, putain. Et quand vous faites des soirées des chemises à la con, dites-moi le, j'en ai plein moi. C'est un concours, je gagne, hein. Oh, une jolie blonde, hein. Une force blonde, mais une jolie blonde, hein. Ne me dis pas non, t'as les sourcils, on dirait Georges Clooney, tu peux pas me dire non. Je dis rien. Oh, regardez. Il y a des pauvres. Chut. Pan. Chut. Ils ont pas les sous pour manger. Parce que on les voit souvent sur le port, ils ont la glace comme ça. Des fois, je m'approche, ils s'en vont comme ça. C'est vrai, c'est les pauvres, regardez. Il y en a qui sont assis là. Ça va, madame? Oh, vous pouvez se mettre de cagole, vous avez mis le soleil. Les lunettes de soleil, vous croyez qu'il va sortir à 4h du matin, le soleil? Hein? Et vous, ça va, les filles? Ça va? Oh, pardon, excuse-moi. Excuse-moi, j'avais pas vu. Excuse-moi, je m'en vais vite. Bon, ça va? Ça va, vous voyez bien derrière? C'est comme la télé, hein, se met devant, c'est mieux. Je le dis. Oh putain, il y a la télévision. Bonjour. Ça va trop le cadre. Un petit bonjour à mon ami Hubert Falco. Hein, Hubert, à bientôt, au bistrot. Pour le café. Hein, on voit le café tous les matins ensemble. Hein, Hubert, voilà. Et je t'amène un PV, j'ai un PV. Ils m'ont oublié, c'est cool. C'est pour la ville de Toulon, c'est pour Toulon. La ville de Toulon. Assieds-toi, toi! Allez, tiens, passe-partouche. Prends le couche-couche.